әкімиетінің ғайыбы бардыр. Баларының ұшы біту. Кризисіні барлыққа келдірмәске. Алар олдан ойларға тиеш. Бардыр. Ризықларының бәйелері өсе. Зарплатыны көтермелер. Бізге, например, мені білінмей, что кризис бар. Потому что пенсия ақшасына яшейбіз. Йоқтардай болем. Хәр кіші кімнен де болса ғайып табарға ярата бетінде. Мен бірсе айта алмайм аның тұрында. Хәкіметінің қолында бетінде барса да, шоңа көре оланы әзірек күнде тұтқарлап та тұра аладыр. Бәлкі қой бір ситуацияларыны башқа ел білен жібере аладыр. Ну, разумеется. В каком-то плане, да, виновата, потому что долгое время не происходило никаких реформ в плане экономики. И помимо этого, экономика строится в основном только на добыче полезных ископаемых с отсутствием какого-либо производства. Это не очень хороший показатель. И, как правило, крепкая экономика на этом не стоит. Менің ойлауымша бар, әйіп. Сенкі хакимет түзі бітінде біздің тұрмышыны, келешекіні, законларыны деп әйттігінде. Бар, білгілі. Міне біздің бүтін бюджеттағы бүтін-бүтін ақшалар көбісі, міне құралануға кетіп бара, міне шол түрлі Украинадағы, Сириядағы соғыштарға кетіп бара. Міне шоңа көрейінде қолғанларға ақша әзірет тие.